Uteqqap asoqarsimavai silataatigut sakumallugit. Tasiilami piterarnerata kingorna igalaat iluarsagassat 130 tikillugit amerlassuseqarput. Igalaallu aaqqissuunneqarnissaasa tungaanut matoorarneqarsimallutik. Igalaajarsimasut ilaat Anita Ignatiussen qullitik ulluugaluartorluunniit ikumatittariaqartassavaat. Innaallagissanik akisussaqaaq. Inuugioq, Tasiilami piterarnerata kingorna pisutut ullumikkut sammingaatsiassavagut, kisianni aamma soorunalimi allanik nutaarsiassaateqarpugut, ataasinngornermi oktoberip pingajuani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nunatta Kangianut ingerlaannarluta toqqaannartumik attaveqassaagut, tassa suleqaterput Arnaq Nielsen Tasiilamiippoq. Arnaq, arfininngormat Tasiilamut tikippusi, maannalu piterarnerani sapaatip akunnera sinnerlugu qaangiussimalerpoq. Tasiilaq piterarnerata kingorna maannakkut qanoq ippami taava? Uteqqap asoqarsimavai silataatigut sakumallugit. Anita Ignatiussenip feriareerluni tikitaa nuannerpallattoq. Tassa teknikkikkut ajutuulaannguatsiarpoq. Kisianni ingerlaqqissaagut Arnamut neriuppunga tusaasinnaassaanga, tassa teknikkikkut unammillernartoqalaarami kitaaniit Kangianut attaveqarnitsinni. Massakkut misilillugu Arnaq tusaasinnaanerimma apeqqutigissavara. Arnaq, tassa Piteqqap akerlia tassa Neqqajaaq ippassaq takkuppoq siulittaqangaatsiarlunilu. Illut ajoqusersimasut arlaatigut eqqorneqarpat? Ja, tassa paasitinneqarpunga attaveeruttortugut Tasiilamut ajoraluartumik. Taava. Tassa maannakkut una atugassavara, tassa Tasiilami piterarnerani sapaatip akunnera sinnerlugu qaangiussimalerpoq. Igalaajarsimasut ilaat Anita Ignatiussen angerlarsimaffiani ippassaq naapipparput. Taanna piterarnerani Tasiilamiinngilaq, kisianni tikikkami siumugaa nuannerpallaarani. Igalaajarsimasut ulluinnaat maannakkut qanoq innersut takuinnariartigu. Uteqqap asoqarsimavai silataatigut sakumallugit. Anita Ignatiussenip feriareerluni tikitaa nuannerpallaanngilaq. Inigisanimi ima isikkoqalersimasoq angerlarfigaa. Tassa Uteqqap asoqarsimavai silataatigut sakumallugit. Anita Ignatiussenip feriareerluni tikitaa nuannerpallaanngilaq. Inigisanimi ima isikkoqalersimasoq angerlarfigaa. Tassaakkut tikilerlunga naa tupakkama tamarsuaq immaqa taartumik suleqaagama tassami iserpungami taartorujussuaq tuerminaasappoq iserluni. Anita Ignatiussenikkut najugaat nutaajugami igalaaqqortullunilu igalaat matoorneqanngikkallarmata qaammarittaraluarpoq. Ullunili makkunani naammagittartariaqarpoq. Tassami utaqqinarpoq qaqugu suliarissanerai. Qulliit tassa ulluugaluarpaamik ikumatittariaqartassuakka seqinnginngippata sila. Anita Ignatiussen piteranngitsiartoq tikereersimasussaagaluarpoq kinguaattooqattaarninili peqqutigalugu tikinngitsoorluni. Unnullu taanna piterarmat pania ilaqutaalu tamaani isersimapput. Malinnaaffigigakkit, isumaalullungalu tassani pigama assut, oqaluukkaangakkit mobiililugukku qullilisarlunga qiasarlunga taamatut pigama. Ujararpassuit makkua piterartakkummat teqqaasut igalaat aserornerinut peqqutaapput. Igalaallu iluleriikkamik silarliinnaat aserorsimagaluartut qisuit assiaqutaasut peernissaannut Anitsi Ignatiussen qilanaarpoq. Ja, neriuuteqaraluaqaanga erniinnaaqqinneqarnissaanut tassa panikkut qulitsinniinneqarama maanga imaaliinnarlunga takusinnaasarakkit. Massakkut silamut anillunga aatsaat takusinnaasarlugit. Qilanaaqaanga tassami erniinnaassagaluarpoq ajussanngippat. Aammali piterartuartussaammat igalaarpassuillu piteqqap takkuttarfianut sammimmata Tasiilami illut allaassigalugit igalaat assiaqutitaarsinnaanissaanik neriuuteqaraluarpoq. Tassa sakkortusarami ukulu ujaraaqqat suna miloqaangagit serumillu aallartittaramik. Aamma iseritsiminngaanniit akisuumik imaattoq. Akisulaassagamik ukiut tamaasa taarsertarlugit igalaat taakkua. Anitsikkut igalaassaat Islandimut piniarneqartut suli tikinngillat. Qaqugulu aaqqinneqassanersut nalugallaramiuk qullitik ulluugaluartorluunniit ikumatittariaqartassavaat. Innaallagissanik akisussaqaaq, neriuppunga erniinnaq ila. Tassa Tasiilami Anitsi Ignatiussenikkut illuat alakkartereeratsigu maannakkut toqqaannartumik arnamut attaveqaraluassaagut, neriuppunga attavipput iluarsimassasoq arnaq tassa una Anitsi Ignatiussen pulaaqqammerpat ippassaq tassalu takuarput igalaavi aseroritsingaatsiarsimapput. Maannalu piterarnerata kingorna tassa qaangiussimalerpoq. Tassalu taava Neqqajaaq takkussimalluni. Illut ajoqusersimasut Anitsikkut illuatut ittut arlaatigut qanoq uuminnga annerup kingorna Tasiilap imaluunniit piteqqap kingorna allatigut eqqorneqarpat? Ukuami piteqqap aserugaanni najugallit allat qanoq iliorpammi taava? Aa, taava ilanngutassiaq tullia maanna takussavarput tassa Qanorooq, massakkut arnap taanna ilisaritissavaa. Qamaniippugut tamatta meeqqat ilagalugit. Taava siniffimmi maani eqqaarpugut. Dana M. Poulsen meeqqani ernuttani ilanilu allat qulingiluaallutik piteraq unnuk taanna takkummat maaniipput. Nunakaatsiaaqatattani tikiittarnerani milerpalikkaatsoortut. Taava nipilinerani Tintarpimut aappaani nuuppugut. Qimaarattappugut taqquua Tintarpimmut. Nipilinngitsoq, kisianni anertertarnera tusaalartugu. Toqqissisimanngitsorujussuanngoramillu meeqqallu arlaqarmata eqqissisimaniarsimaqaat. Nippattugu unnertigiutiginninneq tusarnaartugu anertik tusaannginniassagatta eqqissisimaliiniassagatta. Piterarli takkukkaluttuarpoq. Annilaanganakka qanoq qulaani aamma tusaaqattaariga soortunga kaanngarpalinnaartaartoq itteqqaaniittoq. Naalarninakkaarutsuaq. Igalaallumi Piteqqap sammisaaniittut anorip suutigiunnaarpai. Taava una qulaaniittoq terimma, taannaveqqitsa anaanaga oqarpoq aanngilaartaanni, aseertiviartusi malipattanniartigit. Iliuuseqapallattariaqalerpullu. Skaavi malikua. Tappikua itio. Ujartipattanitsinni, malisinnaalumi. Taakkua alipattarparput malittugut. Taamaalinerani Piteraq unnuanerani suli sakkortunerulersussaq aarleriileramikku mikisunillu meerartaqaramik qatserisartunut ikiortissarsiorniarlutik aalajangertariaqalerput. Taannaaqita akuertiuak kalertortarpummi qimangutunneqartila, tuutterpaartaavugut. Katersortarfimmullu pigamik annakkuummeqasimaqaat eqqissinerli ajuleraluarsimallutik Taana M. Poulsen oqaluttuarpoq. Taava ilanngaalermat erneeqqaga saniani qinuttua, qialerpunga tassani. Taamaattumik piterarnerata nalaani ikiuuttorpassuit ilaannut qujassutissaqarpoq. Qujanarniarpaakkua qattagisartut pikkoreqaat. Ikertinnaammatigi qutsannaqaaq. Nersualaagassaapput qattagisartut aamma. Aallakaatitsineq maanngaanniit tigoqqikkaluarlugu Tasiilaq sammiinnassavarput. Tassa Tasiilaq ukiumut arlaqanngitsoriaannarluni umiarsuarmik pajuneqartarpoq. Ukioq mannalu umiarsuaq kingulleq novembarimi tikissammat igalaat allallu aserortersimasunut atortussat piniarneqartut angumersisinnaaneri nalornissutigineqarpoq. Tasiilarmiulli ernumavallaartariaqanngillat Royal Arctic Linemi immikkut umiarsuaqartisinnaanera oqaluuserineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami immikkoortumi pisortap oqaatigaa. Decembarimi umiarsuaqaqqissinnaanera eqqartorneqarpoq. Royal Arctic Linemiilli qanoq iliorsinnaanerat pillugu tusagaqarnissara utaqqimaarallarpara. Tassa Tasiilami piterarnerata kingorna illut soorlu ima ittut tassa nammineerluni illuutigisat aamma igalaajarlutillu ilaasa qalissiarsui teqqaapput. Iserit A/S-ip inaataani ajoqusernikut iserit nammineerluni isumagissavai. Illulli namminneq pigineqartut soorlu PSO aqqutigalugu illuutit ajoqusertut iluarsartuunneri inuinut artukkiinaveersaarniarluni kommuni namminersorlutillu oqartussat aningaasaliinissaq pillugu oqaloqatigiipput. Kommuni namminersorlutillu oqartussat aningaasartuutissat pillugit oqaloqatigiileruttorput. Taassuma saniatigut illunut namminneq pigineqartunut iluarsartuussinissanut atugassanik KRK 168.000 koruuninik aningaasaliinikuuvoq. Taakkua eqqugaasimasunut ataatsimoortitsinermut aamma atussapput, ilaalu iluarsartuussinernut atorneqassallutik. Iserit A/S-ip inissiaatai amerlanerpaat piterarnerani ajoqusertuni eqqorneqarnerpaasut Høydis Wibergip ilanngullugu oqaatigaa. Tasiilamut tunngasut maanna tamaanga killillugit nutaarsiassat naatsut saassavagut. Ilulissani umiarsuup talittarfiullu akornanni immami inuk toqungasoq nassaarineqarsimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit sapaammi nalunaaqutaq ualikkut marlunngulernerani nalunaarfigineqarput. Nassaarineqartoq tassaavoq angut 57-inik ukiulik Nuummi najugaqartuusoq. Ilaqutaasut ilisimatinneqarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Bruno Brix Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Pinerluttoqarsimaneranik pasinartoqanngitsoq politiit ilanngullugu oqaatigaat, kingusinnerusukkullu toqusup timaa misissorneqarumaartoq Sermitsiaq.AG-mut aamma oqaatigaat. Aasianni inissarsiortut 2022-mi qaammatit siulliit pingasut ingerlanerinnaani 70-it sinnerlugit amerlisimapput. Inissarsiortut 204-nik maanna amerlassuseqarput, taakkunannga inuusuttut amerlanerpaallutik 95-it inissarsiortut allattorsimaffianni allatsissimallutik. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortap Kristian Jeremiassenip paragraf 37 naapertorlugu apeqqutaata akissutaani tamanneersorpoq. Aasianni inuusuttut 18-35-llu akornanni ukiullit 95-it inissarsiortut allattorsimaffianni allassimasut pillugit Kommune Qeqertalimi borgmesteri Ane Hansen ima oqarpoq. Maanna ilinniartoqarfiugami soorlu ilinniakkaminni maangaanna unitsitsigaanni aamma inissarsiortunik ilannguttarput. Aammalu soorunami inuusuttut angajoqqaamik najugallit aamma inissarsiornissaminnut naammaleraangamik inissarsiortunik ilannguttarlutik. Kommune Qeqertalimi borgmesteri taama oqarpoq. Aasianni initaarnissamut utaqqisarneq agguaqatigiissillugu qaammatini aqqanilinni sivisussuseqartoq A/S Inip nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Ullorsiortoqartillugu tamatta arlaatigut persuarsiortarpugut, ilai qaaqqusissutik ullorsiortut, ilaali eqqarsaatikkut najugillutik ullorsiortut. Sisimiuni timersoqatigiiffik S-68 ullumikkut 54-iliuvoq. Tassunga timersoqatigiiffimmut S-68-imut pingaartitsisut eqqaamasilikkersaartikkiartulaariartigit. Arsaariarluta, Maniitsumut anguniukkiarluta. Uku inuit marluk S-68-ip ilisarnaataanik qalipaataanillu kavaajaasaqarput peqqutissaqarpummi. Jens Stocki ullaaq iterami S-68 eqqarsaataani siulliuvoq. Eqqarsarpunga S-68 ullumikkut 54-iliisoq. Soorunami nalunngissutsikkut nalunngittuaannarpara oktoberip pingajuat S-68 pilersinneqarsimasoq. Suliartorama oqarpunga S-68 inuuissiorpoq ullumikkut. Timersoqatigiiffik S-68 1968-imi Sisimiuni pilersinneqarmat misigisat eqqaamasallu ikinngeqaat. Marianne Olsenip 1980-ikkut aallartisimalaartoq eqqaamavaa. Tassani angutini B-67 aamma S-68 pissartanngorniunnerat isiginnaaramiuk puigukkiussimavaa. Taamanikkut 80-ikkut aallartilaammat lorpit atunngillat. Qummut taamaalillugu miloriukkamiuk målmandi salloqittaarujussuarlugu isertorlu kampi unikkami. Tassa una naligiilerlutik. Isiginnaartut amerlasoorpassuit silaarutaasagunaratta uanga arnaq utoqqannguaq siuninniittoq misileraannarpunga ajattartupilorujussuullugu. Taava silattoqileraannarpunga kaa inuppassuit paanimut arpakaasut. Taava tassani arnannguaq taanna utoqqatsiffiarlugu oqarfigaa ajunngilaq nuannaartugut una. S-68-imi arsaattartut 1975-imi aatsaavissuaq pisortatigoorlutik Nuummut unammiartormata Jens Stockip nuannersutut eqqaamajuaannarpaa. Paanimut iseriartorta sinaatigut ingerlalluta Sisimiormiusugut paasisimariaramitigut saneqquttunga paani saniatigut oqarpallattoqarami. Sisimiormiunut aasiit ajorsarnialeqaat. Sunaaffa SAK-kormiut ajorsarsimasut. Kisianni taamanikkut ajorsaqattaartippagut. Taavalu taamaallaat semifinalimi ajorsarluta, 3-nngorlutalu. Nuannersorpassuit tamakku eqqaamanartarput. Jens Stockip ullumimut immikkut pilersaaruteqanngilaq, ullorli inuttaanut immikkuullarippoq. Imannak ullumikkut pilersaaruteqanngilanga annerusumik. Soorunami eqqarsaatikkut taanna taamaallaat atorpara. Marianne Olsenili sulisuminut kaagillissamaarpoq. Suleqatikkut kaagillerumaarpunga. S-68-iugunanngikkaluarput. Kisianni ulloq malunnartilaassavara taamatut. Taakku pilersitsisut pingaarnerit Hans Christian Lynge, Hansi Pakak, taavalu Vittus Davidsen, aamma taakku eqqaanngitsoorneqarsinnaanngillat. Suu. Hans Christian Lyngep aamma Vittus Davidsenip timersoqatigiiffik S-68 pilersippaat. Timersoqatigiiffimmilu timersuutit ullutsinni aallunneqartut tassaapput isikkamik arsaanneq, sapaatikkullu meeqqat peqatigalugit timersortitsinerit. Assammik arsaannerit unikaallassimammata aallarteqqinniarneqarput. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq nutaaq inimi tarrajuttumi nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaavat. Tassani oqaluttuaqattaalluni ersinartulersaartoqassaaq. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi. Qujavugut isiginnaaravit, unnuk naalluarisiuk.